Maksudnya benang putih dan benang hitam ini bila malam habis dan nampak fajar, maka disitulah dilarang untuk makan dan minum. Sebelum itu silahkan makan dan silahkan minum. Cuma ayat tu digunakan antara malam dan fajar dengan simbolik benang putih dan benang hitam. Benang hitam menggambarkan malam, benang putih menggambarkan fajar. Orang ini, sahabat ini, dia pikir benang-benang. Taib, hikmah yang berikutnya, waqal minan nasi man yaktafi bil isyarati anit ta'yin. Minan nasi, sebahagian manusia, man yaktafi, cukup dengan isyarah anit ta'yin, daripada diperjelas atau ditentukan. Yani sebahagian orang itu sudah paham walaupun dengan isyarat. Walaupun dengan isyarat. Wa minhum man yahtaju ila at-tasrihi ma'ar rifqi wal lin. Sebahagian orang untuk nak sampaikan pemahaman kepadanya diperlukan dengan sikap terus terang, jelas, clear, dengan lemah lembut ketika memberitahukannya. Yani ada orang yang boleh paham terus dengan isyarat, ada orang tak boleh paham dengan isyarat karena mesti clear, diperjelas. Kalaupun nak memberitahukan kepada golongan ini, ma'rifqi wal lin, dengan lemah lembut, tidak kasar. Wa minhum, di antara mereka juga, man la yujdi fihi illa ta'nif wa takhshin. Ada sebahagian orang juga isyarah tak paham, dengan cakap terus terang tak paham, kecuali dengan rotan, kecuali dengan kasar. Ada sebahagian orang yang perangainya seperti itu, maka kekerasan itu bermanfaat bagi orang itu karena hanya boleh diluruskan dengan kekerasan. Wa minhum man lam yantafi' bidza wala bidzak. Ada juga golongan orang yang tak boleh berubah. Dengan cakap terus terang tak boleh, dengan rotan pun tak boleh. Yang seperti ini adalah fahuwa minasyayatin. Ini orang syaitan. Pasal apa tak mau berubah? Dengan lembut tak boleh, dengan kasar pun tak boleh. Yang tak boleh berubah kepada baik hanya syaitan. Ada sebahagian orang yang perangainya seperti itu. Walihaula'il arba'ah amsalun minal bahaim. 4 kategori ini, yaitu yang paham dengan isyarat satu, yang dengan terus terang satu, yang dengan kekerasan satu, yang tak bermanfaat sama sekali dengan ketiga-tiganya itu. Mereka yang 4 golongan ini ada perumpamaannya dengan binatang ternak. Macam mana? Famathalul awal, perumpamaan yang pertama, mithlud dabbah al-mudhallalah. Umpama binatang ternak yang jinak. Kalau dipegang itu diikut saja macam tu. Ya kan, macam onta, walaupun yang pegang budak kecil pun dia ikut. Faham tu? Tastaghni an taljumaha atau tadribuha. Membawa binatang ternak seperti ini tak perlu susah-susah nak pukul, nak rotan, tak perlu. Dia pegang saja dia ikut. Wa mithlu tsani mithlu dabbah allati taktafi bil khutam duna dharab. Adapun perumpamaan yang kedua adalah umpama binatang yang tak boleh bergerak kalau melainkan kendalinya itu talinya ditarik, baru dia bergerak. Yang pertama tidak. Yang ketiga, mathalul thalith mathalul dabba allati la tastaqim illa bidharab wa zajar. Yang ketiga, umpama binatang yang tak boleh bergerak kecuali kalau dirotan atau dipukul, baru bergerak. Dan yang keempat adalah mithlud dabba allati in khatamtaha aw darabtaha izdadat nufuran. Yang keempat itu ada jenis binatang yang kalau kamu pukul atau diberi kendali
untuk dibawa, tak jalan dipukul, binatang itu justru bertambah melawan. Nah, ini perumpamaan manusia pada perangai, ya, pada perangainya. Ketika memberikan perumpamaan manusia dengan binatang, tidak semestinya ia memberikan satu nilai penghinaan. Melainkan kalau perumpamaannya kepada binatang dalam bentuk menghina. Dalam bentuk menghina. Seperti Allah ketika memberikan perumpamaan ulama yang tidak menyampaikan ilmunya atau tidak beramal dengan ilmunya atau salah guna pada ilmunya, kata Nabi, kata Allah Subhanahu wa taala, perumpamaan mereka ini umpama anjing. In tatrukhu yalhath au in tahmilhu yalhath au tatrukhu yalhath. Bila kamu beri anjing itu makanan, kamu bawa, anjing itu melelehkan lidahnya. Kalau kamu biarkan pun tetap juga mengeluarkan lidahnya. Perumpamaan ini untuk memburukkan kedudukan orang yang diberi ilmu kalau salah guna pada ilmunya. Menjadikan ilmu hanya wasilah untuk meraut keduniaan dan hal-hal yang tidak baik. Di dalam Al-Quranul Karim Allah juga memberikan perumpamaan orang yang kalau diberi akal fikiran, diberi telinga, diberi mata untuk melihat keajaiban ciptaan Allah, lalu enggan untuk beriman, maka diberi perumpamaan umpama binatang ternak yang hidupnya makan, minum, melepaskan hawa nafsu, tapi tak mau berfikir. Allah berfirman dalam Al-Quran, وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْإِنْسِ وَالْجِنِّ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا. Aku penuhi neraka Jahannam ini ramai daripada manusia dan jin. Mereka ada hati tapi mereka tak mau paham. Mereka ada telinga tapi mereka tak mahu mendengar. Mereka ada mata tapi mereka tak mahu melihat. Ulaika kal an'ami bal hum adall. Mereka itu umpama binatang ternak. Bahkan mereka lebih dahsyat daripada, lebih hina daripada binatang ternak. Ini perumpamaan kepada kepada binatang yang menunjukkan penghinaan kepada orang karena perangainya. Perangai orang itu sama walaupun mereka diberi akal fikiran oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada kalanya Allah memberikan perumpamaan dengan pokok, ya kan? Allah memberikan perumpamaan orang mukmin umpama pokok korma. Baginda Rasulullah memberikan perumpamaan orang mukmin ini macam pokok korma. Apa sebabnya? Semuanya bermanfaat. Akarnya bermanfaat, batangnya bermanfaat, buahnya bermanfaat, bijinya bermanfaat, daunnya bermanfaat. Gambaran bagaimana orang beriman itu mesti bermanfaat untuk orang lain, umpama pokok korma tadi. Ya, ada kalanya perumpamaan seperti ini bergantung kepada situasinya, pada bahagian apa Nabi atau Allah memberikan perumpamaan kepada manusia untuk dilihat adakah perumpamaan itu untuk menghina atau memuji kepada orang yang diberi perumpamaan. Seperti dalam kata-kata Imam Abdullah bin Al-Haddad ketika 4 orang itu diberikan perumpamaan seperti binatang pada sifatnya. Ada binatang yang dia cekap, tak perlu dipegang pun juga, tak perlu disuruh pun juga, dia boleh untuk buat apa yang sepatutnya diinginkan oleh majikannya. Ini merujuk kepada orang yang boleh paham dengan isyarat. Boleh paham dengan isyarat, bukan dengan kata-kata. Isyarat saja boleh paham. Contoh mudahnya ya, kalau orang dia sakit tekak atau batuk-batuk, dia terus pergi ambil air. Tak perlu dia cakap, bagi kepadaku air. Contoh mudahnya macam tu, ya kan? Kalau kita naik bus atau train, so kita nampak orang tua, orang mengandung naik juga itu. Kita paham, tak perlu nak bagi tahu, nak duduk ke? Dah paham dengan isyarat seperti itu, kita kena paham. Ini contoh mudah untuk kita nak menggambarkan bagaimana orang itu boleh paham
tanpa diungkapkan dengan kata-kata. Kata-kata ini berbicara tentang ikhtilaful faham, perbezaan pemahaman. Dan pemahaman ini adalah anugerah yang paling besar diberikan oleh Allah kepada seseorang kalau diberi paham. Di antara rezeki yang Allah beri kepada hambanya, al-fahmu, diberi paham. Faham dong? Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, yu'til hikmata man yasha, wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Allah memberikan hikmah. Hikmah ini paham kepada siapa yang dikehendaki. Dan orang kalau diberi hikmah, sudah diberi kebaikan yang banyak oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah subhanahu wa ta'ala menceritakan tentang salah seorang nabi yang diberi paham. Lebih daripada nabi yang lain. Ini makanya ikhtilaful faham, perbezaan pemahaman. Tadi kan gambarannya ada orang paham dengan isyarat. Ada orang tak paham dengan isyarat. Mesti dengan kata-kata, terang-terang mesti kata kepada dia. Paham dong? Ada yang sudah dikata tak paham juga kecuali kena pukul. Oleh sebab itu kenapa ada hukum hukum jinayat dalam syariah. Kita ada hukum orang kena rotan kan, kena sebat sampai 100 kali. Ada orang yang berzina atau kepada orang yang qazaf. Orang yang berzina itu tak tahu ke kalau zina itu haram? Tahu? Dibagi tahu sudah, Allah sebut-sebutkan Quran, dia pun baca, dia tahu. Ulama pun dah explain bagi tahu zina pun haram, dia pun dah tahu. Tapi dia buat juga. Lalu apa lagi? Isyarat tak paham, ayat tak paham. Kalau bukan kena rotan, kena sebat, baru dia akan paham, ya kan? Orang minum arak, siapa yang tak tahu kalau arak itu berbahaya? Ya kan? Kepada dirinya paling yang subhanallah. Sudahlah, ini orang-orang yang minum arak nih kan, kalau di negara yang bebas orang minum arak, mereka bukan tak tahu kalau arak itu berbahaya. Mereka tahu arak itu boleh memabukkan. Ya, ini bikin akal orang tak waras sesaat, walau saat minum arak itu kan. Yang minum kadang-kadang orang genius, profesor, orang yang intelek, ya kan. So mereka tak bagi tahu ini minum arak itu namanya minuman merosakkan akal. Namanya adakah namanya seperti itu? Tak ada. Bagi minuman menyegarkan, minuman yang membawa kesenangan, kasih pakaian-pakaian yang indah-indah walaupun dalamnya busuk, ya kan. Realitinya mana ada orang lebih bodoh daripada orang yang bikin bodoh akalnya sendiri dengan minum arak. Dikasih akal waras, dirosak dengan minum arak. Paham tak? Mereka tahu ini haram, tak boleh. Orang sampai drive minum arak, hantam orang naik motor sampai mati. Berapa kes berjadian. Paham tak? Apa hukuman nak dibagi tahu? Takkan tak tahu. Ya kan? Kalau bukan dengan keras atau kekerasan. Ini perbezaan cara orang memahami, ya. Di dalam Al-Quranul Karim Allah subhanahu wa ta'ala memberikan satu anugerah pemahaman kepada seorang Nabi. Dalam Al-Quran, wa Dawuda wa Sulaimana idh yahkumani fil harthi idh nafashat fihi ghanamul qawmi wa kunna li hukmihim syahidin fafahamna Sulaiman. Fafahamna Sulaiman wa kullan atayna hukma wa ilma wa sakharna ma'a Dawud al-jibala usabbihna wa tayr wa kunna fa'ilin. Nabi Daud dan Nabi Sulaiman ketika menghukum akan satu permasalahan yang sampai kes ini sampai ke mahkamah. yakni ada orang datang mengadu kepada Nabi Daud. Apa katanya? Ya Nabi Allah, ini si fulan ini punya kambing. Kambingnya rosakkan kebun korma aku. Sehingga kebun korma aku habis dirosak dengan kambing si fulan. Jadi satu orang ada kambing, satu orang punya kebun korma.
kambing yang dimiliki oleh si fulan banyaklah. Jadi kambing itu masuk ke kebun seseorang yang mengadu ini sampai dirosakkan semua, tak ada sisa. Maka Nabi Daud waktu memutuskan menghukum kepada siapa? Kepada tuan punya kambing. Pasal apa? Pasal dia cuai sehingga kambingnya merugikan orang lain. Katanya, kamu punya kambing, kasih kepada orang yang punya kebun korma. Siapa suruh kambing merosakkan korma atau kebun korma orang? Maka yang punya kambing pun, karena sudah diputuskan seperti itu, diserahkan kambingnya. Dia pun balik hanya membawa anjing yang menjaga kambing itulah. Berselisih dengan Nabi Sulaiman. Katanya Nabi Sulaiman mengatakan, apa yang dah jadi? Beritahu apa yang berlaku. Kata Nabi Sulaiman, kalau aku yang jadi hakim, aku akan putuskan dengan keputusan yang berbeza. Maka Tuhan punya kambing itu bagi tahu kepada Nabi Daud. Ini kan anaknya Nabi Sulaiman, anak Nabi Daud. Dia bagi tahu kepada Nabi Daud. Katanya anakmu mengatakan kalau dia jadi hakim akan membuat keputusan yang berbeza. Kali panggil, apa keputusan yang akan kamu buat? Sama-sama Nabi, ya kan? Kata Nabi Sulaiman mengatakan, kalau aku yang akan putuskan, aku akan jadikan tuan punya kambing ini untuk menyerahkan kambingnya sementara kepada tuan punya kebun yang dirosak kebun anggurnya itu. Diserahkan kambingnya kepada yang punya kebun agar supaya tuan punya kebun ini selama menjaga kambing itu dapat memanfaatkan daripada susunya dan bulu kambing. Sementara tuan punya kambing ini kena repair kebun yang dirosakkan oleh kambingnya. Tanam balik. Sampai tumbuh, berbuah, tuan punya kambing ambil kambingnya balik, tuan punya kebun anggur ambil kebun anggurnya balik. Masing-masing mendapat dia punya hak. Faham dong? Perbezaan dalam pemahaman. Kesnya sama. Maka diambil keputusan yang diambil oleh Nabi Sulaiman. Fafahamna Sulaiman. Kami berikan pemahaman kepada Nabi Sulaiman. Ada kes satu lagi. 2 orang perempuan. Sama-sama ada anak. 2 orang perempuan. Sama-sama membawa anak masih kecil. Pergi macam tempat muntazah. Macam tempat-tempat taman ke atau kawasan hutan ke. Falhasil diletakkan anak mereka berdua. Subhanallah, ada serigala yang makan ambil anak salah seorang daripada 2 orang perempuan ini. Satu kena ambil oleh serigala, dibawa sampai mati. Dimakanlah oleh serigala. 2 orang perempuan ini mengatakan, itu anak yang dimakan oleh serigala, anak kamu. Kata yang satu lagi, bukan anak aku, anak kamu. Masing-masing menuduh yang lain. Yang hidup, satu anak. Jadi masing-masing mengaku kalau itu adalah anaknya dan yang dimakan oleh serigala, anak yang lain. Kes masuk bagi ke Nabi Sulaiman. Bawa kepada Nabi Sulaiman. Kata Nabi Sulaiman, siapa di antara kamu yang paling tua? Katanya dia bagi tahu, ini fulan yang paling tua. Oke, kalau begitu yang paling tua yang berhak melihat daripada, karena tak ada bukti. Masing-masing hanya mendakwa ini anak aku tanpa ada bukti. Yalah, belum ada DNA, masa betul ya. Kalau dilihat oleh Nabi Sulaiman siapa yang lebih tua, kalau bagi tahu yang lebih tua, oke, diserahkan anak yang masih hidup itu kepada yang lebih tua daripada 2 perempuan nih. Nabi Sulaiman waktu itu ketika mendengar katanya kalau aku yang jadi hakim aku akan putuskan yang berbeza. Katanya apa yang kamu akan putuskan? Di bawah 2 orang perempuan itu jumpa dengan Nabi Sulaiman. Dengan anaknya sekali. Kata Nabi Sulaiman, setelah mendengar hujah masing-masing, kata Nabi Sulaiman, ambilkan pisau. Ambil pisau. Katanya, apa yang kau akan lakukan, wahai Nabi Allah? Kalau aku akan
belah anak ini menjadi dua. Satu kamu separuh, kamu ambil separuh sebahagian. Supaya adil. Supaya tak ada siapa yang dapat. Akhirnya, daripada dua perempuan itu, yang umurnya lebih muda, tarik diri, tarik kis. Okeylah. Anak ini milik dia, milik perempuan yang lebih tua. Kata siapa? Kata perempuan yang lebih muda. Kata Nabi Sulaiman, kalau begitu anak ini adalah milik engkau. Milik siapa? Miliknya yang muda itu. Apa sebabnya? Disebabkan oleh kerana yang muda tadi tarik kes karena dia sayang karena ini anaknya, macam mana anaknya akan dibunuh? Lebih baik dia hidup bersama dengan orang lain daripada dibunuh. Dan dia tak ada pilihan dalam hal ini. Dia tarik diri kes supaya anaknya hidup walaupun dengan orang lain. Adapun perempuan yang tua, yang lebih tua, dia tak merasa kehilangan karena memang sudah hilang anaknya dimakan oleh serigala. Kalau ini dibunuh pun juga tak ada apa yang berlaku kepada dia sebab anaknya pun sudah dimakan oleh serigala. Maka Nabi Sulaiman menyerahkan anak tadi kepada perempuan yang muda. Cerdik, pandai. Faham dong? Kalau ada di zamannya siapa? Zamannya Syuraih. Syuraih ini hakim yang adil, Masya Allah. Ada orang datang, dia mengadu kepada Syuraih. Ya Syuraih, ini si Fulan ni dia punya kambing rosak, lebih kurang sama lah kesnya. Kambing merosakkan kebun. Kata Syuraih, itu kambing ketika merosakkan kebun kamu, waktu malam apa waktu siang? Katanya waktu siang. Kalau begitu tuan punya kambing tak salah, kamu yang salah. Dia kena rosak punya kebun dia pula yang salah. Katanya, kalau kambing merosakkan kebun kamu di waktu malam, maka yang punya kambing kena ganti. Tapi kalau kambing itu merosakkan kebun kamu di waktu siang, maka tak ada apa-apa bala ganti daripada tuan punya kambing. Apa pasal? Sebab orang yang punya kebun itu kerjanya waktu siang apa waktu malam? Waktu siang. Kalau orang punya kebun jaga waktu siang, takkan biarkan kambing itu masuk kebunnya untuk merosak, pasti dihalau. Dengan begitu, kalau orang yang dirosak kebunnya di waktu siang, kelalaian kepada tuan punya kebun. Kenapa tak dijaga kebunnya? Sudahlah kambing, takkan kambing tahu tak boleh masuk atau boleh masuk. Sementara orang yang mengembalakan kambing, bukan 24 jam dia tengok kambingnya macam ni pergi ke mana, dia lepas je kambing macam tu untuk kambing tu pergi makan, malam baru dijaga oleh tuan punya kambing. Perbezaannya orang punya kebun jaga di waktu siang, bukan waktu malam. Orang yang punya kambing jaga di waktu malam, bukan di waktu siang. Jadi yang bertugas siang kalau tak jaga, kesalahan kepada dia. Kalau kambing merosak di waktu malam, berarti kelalaian kepada punya kambing karena tidak diikan kambingnya. Tengok macam mana hukum ni kan. Clever, cerdas. Fahamna Sulaiman. Faham dong? Walihada baginda Rasulullah SAW pernah didatangi oleh satu orang. Dalam kisah itu kisah peletakan Hajar Aswad. Ya kan, masa bangun Kaabah, kemudian Hajar Aswad ini ingin diletakkan. Maka masing-masing merasa dirinya berhak untuk meletakkan batu. Maka satu kabilah mengatakan aku yang akan letakkan. Satu kabilah mengatakan aku akan letakkan. Masing-masing sudah hampir bertelaga dan hampir pedang itu diangkat untuk berlaku pembunuhan. Untuk menuntut siapa yang lebih berhak meletakkan Al-Hajarul Aswad. Falhasil, diredakan. Katanya esok kita putuskan. Esok mereka sudah datang dengan geram, dengan sudah bersemangat. Masing-masing merasa berhak untuk meletakkan Al-Hajarul Aswad. Katanya kita tunggu orang pertama yang masuk daripada pintu menuju ke Kaabah. Orang pertama itulah yang berhak untuk meletakkan. Daripada kabilah siapa tak kisah. Mereka mengatakan okey, setuju. Karena masing-masing mengharapkan orang yang masuk daripada kelompoknya, daripada kabilahnya.
Ternyata yang masuk adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka serentak mengatakan radhina bil amin. Khalas, kita setuju. Ini al-amin yang meletakkan. Maksudnya adalah Rasulullah waktu itu belum lagi diangkat menjadi nabi, umurnya dalam 35-36 tahun masa itu baginda Rasulullah. Maka setelah diberitahu, maka baginda Rasulullah mengambil selendangnya dan dibentangkan di tanah, diambil Hajarul Aswad, diletakkan di atas selendang Nabi. Kemudian panggil kabilah fulan, panggil kabilah fulan, semua ketua-tua kabilah dipanggil untuk pegang setiap sudut daripada selendang Nabi. Masing-masing pegang, jom angkat sama-sama, diangkat sama-sama. Sampai dekat dengan lubang, Nabi angkat dengan tangan yang mulia, diletakkan di atas lubang tempat Hajar al-Aswad. Masing-masing balik rumah seronok. Kita ada peranan meletakkan al-Hajar al-Aswad. Faham tom? Cerdas. Itu paham dengan isyarah. Itu yang berharga diberikan oleh Allah kepada seseorang. Ada sebagian orang yang tak paham. Sebagian orang tak paham. Macam baginda Rasulullah ketika turun ayat kepada baginda Rasulullah, wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytul aswadi minal fajr. Makanlah, minumlah di bulan puasalah Ramadan sampai boleh makan dan minum sehingga nampak benang putih di antara benang hitam di waktu fajar. Maksudnya benang putih dan benang hitam ini bila malam habis dan nampak fajar, maka disitulah dilarang untuk makan dan minum. Sebelum itu silahkan makan dan silahkan minum. Cuma ayat tu digunakan antara malam dan fajar dengan simbolik benang putih dan benang hitam. Benang hitam menggambarkan malam, benang putih menggambarkan fajar. Orang ini, sahabat ini, dia pikir benang-benang. Maka dia ambil tali warnanya hitam, ambil tali warna putih. Diletakkan sebelah dia punya tilam. Pagi-pagi tengok, nampakkah belum, tak nampakkah belum. Maka katanya, ya Rasulullah, aku cuba semalaman untuk nak bezakan benang putih dengan benang hitam ni, untuk mengetahui boleh makan dan tidak bolehnya, untuk mengetahui bila puasa itu bermula dan bila seseorang itu masih boleh makan dan minum. Kata Nabi, innaka la'rid, kata, yakni memberitahukan bagaimana daya tangkapnya itu kurang, IQ-nya kurang. Maka dijelaskan oleh Nabi SAW. Dan dalam hal ini kita bermuamalah dengan ikhtilafil fuhum, perbezaan orang dalam memahami. Khatibun nas ala qadri uqulihim. Ajaklah orang bercakap mengikut tahap kemampuannya. Jangan marah-marah dulu pada orang kalau tak paham. Kalau dia punya otak dah tak boleh paham, nak buat macam mana? Faham tom? Dan juga menyampaikan kepada orang, hendaklah dia pastikan daya pahamannya itu boleh untuk menerima. Faham tom? Walihada kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib, beliau mengatakan, hadithun nasa bima ya'rifun hal turiduna an yukadzaballah wa rasuluh. Ajaklah orang itu bercakap mengikut tahap kemampuannya. Kalau tidak, Allah dan Rasulnya pun akan didustakan. Macam mana Allah dan Rasulnya didustakan? Kalau orang menyampaikan kepada orang lain, cara penyampaiannya itu tak dipaham, nanti yang disalahkan Allah dan juga Rasulnya. Faham dong? Nak tahu contohnya, kenapa ada orang boleh jadi fobia kepada orang, kepada Islam, sampai dicela dan macam-macam. Apa sebabnya? Sikap daripada sebahagian orang Islam yang menggunakan Al-Quran, menggunakan hadis untuk kepentingan agenda mereka sendiri. Seorang benci kepada Islam disebabkan karena orang-orang seperti ini. Faham dong? Qala Sayyidina Ali Zainul Abidin ibn Husain, katanya, jauharu ilmi law abuhu bihi laqila li anta mimman ya'budul wathana. Intipati ilmu yang ada pada aku ini, kalau aku sampaikan pada orang, orang akan kata aku ini penyembah berhala. Apa sebabnya? Tak paham. Faham dong? Hadha masalah perbezaan pemahaman. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita paham.
al-hikmah wal faham, memahami firman Allah, memahami hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala tingkatkan kualiti pemahaman kita agar supaya kita termasuk daripada orang-orang yang diberi kebaikan yang paling baik, yaitu diberi hikmah dan pemahaman dalam agama. Barang siapa yang dikehendaki oleh Allah dengan kehendak yang baik akan diberikan pemahaman dalam agama. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala wa na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Allahumma barik lana fi ma baqiya min Sya'ban wa ballighna Ramadan wa a'inna ala siyam wal qiyam wa tilawatil Qur'an واحفظنا من الآثام وارزقنا القليل من المنام والقليل من الطعام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين.